مرحبا بكم في حلقة جديدة من Tendance Plus. 3 adresses utiles باش نتعرفوا عليهم اليوم. جاجا كوتور في المرسى، l'espace 77, espace culturel في جامارت. Le bon plan متاع اليوم restaurant La Cocotte في اللاك. وكي العادة نكتشفوا l'invité surprise اللي باش نعطيوه لو كادو دو مرام. Salut tout le monde, مرحبا بكم في Tendance Plus. اليوم Tendance شتي أول مرة نزوروا في الشتي. دونك الأدريس متاع اليوم هي أدريس معروفة برشا، جاجا هوت كوتور. علاش اخترت جاجا؟ باسكو سي parmi les premières créatrices في تونس من التراث التونسي. Il est Belize, la capitale de la mode. Jaja a habillé beaucoup de personnalités et beaucoup de princesses. Et نتاع داخلة باش نسألها تحكي لي على الباركور نتاعها. يلا. الأولى هي جاجا كوتور بحذا كارفور المرسى. عسلامة. مرحبا بك. جيتكم في تندوك شوتينغ apparemment. عسلامة. Salut les filles, vous êtes toutes belles, machallah. Tendance Plus, elle débarque avec la surprise. Voilà, تعمل في shooting Inch'Allah, nouvelle collection 2016, Inch'Allah 2017, automne. يعيشك. Magnifique. يعيشك, merci. Merci يعيشك. Donc il y a la collection 2016. Oui, la collection 2016, été 2016, Inch'Allah. Ok. Alors, le modèle هذايا كان en bref كلمتين. بديت من عمليه le style baroque وكملت بيسني parce que c'est très à la mode et c'est très beau et c'est riche aussi. معناها نلقى روحي برشا في الستيل هذا. Donc j'adore tout ce qui est baroque, tout ce qui est princesse, tout ce qui est royal. Ce modèle. Donc ce modèle c'est une كسوة. كسوة معناها في ستيل كيما قلت لك سي ريفيزيتي عربي مودرنيزي فوالا. هنا نحكيو ديما على الباروك لي مانش بالوني لو درابي كيما قلت لك سي دو باروك سي دو فري باروك معناها c'est la petite princesse Heidi. Oui, elle est belle, elle est fine aussi. La robe elle est splendide franchement. C'est des robes qui ياخذوا منا 6 mois de travail. Voilà. Un énorme effort. كل شيء à la main, c'est un travail à la main, les bijoux aussi. Vous êtes toutes belles, الكلكم محليكم franchement. عندنا زاد عروستنا الصغرونة ما ننساوهاش. C'est la même chose. Magnifique. C'est la dentelle Jean Braque, rebrodée. Voilà. Très simple. Et voilà, c'est simple. C'est le tulle de soie rebrodé. Fait 2 sortes du dentelle, la dentelle Jean Braque et Sophie Alette. Ah d'accord, très bien. C'est un mélange. Voilà, donc là, l'atelier Win Jaja passe des heures et des heures. Oui, des heures et des heures, oui. D'accord. Donc, Houni, c'est notre atelier, c'est le place où nous travaillons fiha, toute l'équipe, Jaja Couture. Vraiment, c'est une formidable équipe. أنا الحقيقة ما نجمش نقول الكلام صعيب عليا كيفاش باش نشكرهم كيفاش نقول لهم اليوم ضحاو معايا عطاوني عمرهم عطاوني صغرهم يعني بدينا معناها بداو مع ماما وكملوا معايا دونك سي اون كيب فورميدابل الحقيقه. البيت نتاع الكرياسيون فوالا مكياج ولا كرياسيون؟ لا عاد اليوم سبيسيال مكياج. اليوم عندنا سوسن عندنا عمر. سالي عمر. وسوسن اختي اللي هي نورمالمون بروفيسور دونجلي. D'accord. Elle a laissé tomber. C'est une artiste. Elle adore maquiller, elle est vraiment très douée. Très douée. Très beau travail. Allô. مرحبا بكم عن جاجا. Plusieurs modèles et accessoires magnifiques. L'empreinte de Jaja est distinguée. Robe soirée, robe de mariage et robe personnalisée. كل موديل لهنا نلقاوه unique والريزولتا متاع برشا بحث. Toi, tu utilises les tissus qu'on utilise à l'étranger. C'est des marques qui mènent à côté نقرا في هذايا اللي بعثها Sophie Alette.
Oui, Swarovski aussi, il m'envoie toujours les nouveautés. J'ai des centaines de paquets qui m'hackent. Mais les petits hacks, les petites choses de Swarovski, les petits trucs, اللي ساعات واحد ما يعطيهم حتى معنى. مثلا العبد عادي يقول شنو هذا. من هوني جاجا تبدا تختار les créations, نبداو في الانسبيراسيون. كيف les dentelles de marque par exemple Sofialette. نبعث انا شنو نحب يبعثوا لي يرجعوا لي البرودري كيفاش باش تكون الفينيس نتاع البرودري لي بايت كون با يوتيليزي لي توبي لي بيير معناها سي تو ان ترافاي سي تو ان موند فوالا سي ان موند معناها اللي يجلبك ليه معناها انا نجم نقول لك مرام يعني ما فقتش حتى بحياتي فوالا سي سامبل في وسط الخوذه نسميها خوذه انا خوذه مي حلوه فوالا parce que vous parlez qu'il y a une étincelle في عينيك يعني vous faites ça avec amour يعطيك الصحه merci pour cet accueil et pour votre hospitalité merci et pour moi même pour moi vous êtes une découverte sincèrement. Adresse 2 كيما عاودني comme tendance plus تهزكم un centre culturel المرة هذيا اخترت tout un pôle culturel sous la direction de Simoise Dikdiri le club 77 les activités نتاعو بداو le 3 janvier 2016 نلقاو فيه les ateliers de théâtre enfants et adultes un coaching des acteurs bref سمعتوا حكاية سيرك زادا وسال دو دانس ما نحبش نطول عليكم برشا نمشيو نحكيو مع سيمواز ديري على الجروفي نتاعو يلا. الأدرسة الثانية هي إسباس 77 هو أكبر مشروع ثقافي خاص في تونس. سالي مرام، شنو أحوالك؟ سافا؟ مرحبا لالا، مرحبا يبارك فيك. سي بو بروجي يعيشك. سالي قصيتوا بروفا؟ نزلتوا عندنا بروفا الداخل. نعملوا طلع. نجم. فازي. يلا نشوفوا يلا. وكذا نورمالمون مازلنا احنا ديكوراتيرز انتيريور ان شاء الله تبدا خدمتها الجمعه هذه دونك هوني باش تعمل بيبليو خاطر نحبوا العباد اللي يجيو بحثنا ويقراو تياترو قبل الكور يلقى وين يقعد يقرا كتاب يتفرج في فيلم سي ان اسباس كولتوريل وي احنا الخدمه مازالت عندنا شهر من اللي حلينا مي دي ترافو مازالوا قاعدين كل مره نحسنوا حاجه سي غران سي انورم فرانشمون ريتم معاكم الفول فير شوف الفير الفول فير ان شاء الله عندنا جماعه يبرموا على السلامة دونك جماعة يبرموا عندهم بيس بور انفون هوني قاعدين يبرموا عليها كلهم ولاد لي زاد سي سهيل دونك سا سي parmi les salles اللي تكونوا هذا ليسباس 77 اللي هو سي ان تياتر دو بوش دونك حلينا نهار le 11 janvier بدينا لي كور دونك لي كور نتاعنا سي بور انفون et pour adultes. D'accord. Alhamdoulilah, ça marche. Ça commence à bouger. Donc, la formation est passée. La formation قاعدة تمشي essentiellement de bouche à oreille. خاطر أنا ديما نمن اللي باش يجي ويعمل لاتولي معناها الجوجمون الوحيد اللي هو الفورماسيون كيفاش باش تكون. دونك قاعدين نومبر ديليف يكبر قاعدين نعملوا في الماكس نتاعنا. هو من الصغيرات من 6 سنين حتى يجيبوا لي بارون فما ان شاء الله بيانتو باش نحلوا اتولي جديده بارون اي انفون. للناس اللي تحب المسرح صغار ولا كبار نلقاو ليسباس 77 للتكوين والانكادرمون مع مجموعه مع لي ميور كوتش تونيزيان. انا توجعت ما عادش نجم هزيتكم لو تخوازيام ادريس نتاعي اللي البقعه نتاعها سهله برشا في غامارت جوست à côté du café journal La Cocotte le premier restaurant moule frites ميام ميام ما عندكمش فكره خديجه عنا يلا مش نحكي برشا تابعوني. لا كوكوت هو الريستوران الوحيد في تونس اللي يعمل سبيسياليتي مول فريت. Décoration atypique, design, vintage, ambiance chaleureuse et décontractée. انا كي نجي هوني دابيتود الحقيقه جو نو برون كو المول الكل دونك لازمكم تجيو تذوقوا سالو شنو حوالك سافا لاباس عايشك كالعاده انا تعطيني مولا لا كريم جوست باش نزيد اون سالاد بوتيت موتزا سالاد موتزارينين اوكي ميرسي عايشك
Il faut savourer ici, c'est très très bon. When the shark bites with his teeth, dear, scarlet billows start to spread. Fancy gloves, though, where's McHeath, dear? So there's not a trace of red on the side. كملت المول نتاعي دورت توا الصوص نكمل فيها بالمغرفة parce que c'est un vrai régal. كيما هي la cocotte vous régale et moi je me suis bien régalée. Donc vu que je suis une habituée, mais je me suis jamais posé la question ما عيطتش سألت un responsable علاش la spécialité هذايا بالذات. Donc توا باش نعيط لسارة المانجر نتاع la cocotte باش تفسر لنا علاش. Je vais te poser la question علاش la spécialité moule frites. C'est le premier concept en Tunisie qui est spécialisé en moule frites. Et à part ça, on a d'autres variétés. Il y a les mouches moule à cacao. D'accord. Ben, ou علاش la cocotte علاش moule? Comment est venue l'idée limite? باهي الحكايه هذيا طلعتها سي لا فام دو بروبريتير. D'accord. تحكيو معها هي وهي شكون هي la femme du propriétaire? شيماء موجودة شيماء هنايا. هنا. Voilà, donc Shema, franchement, de un, c'est très généreux. Moi, je trouve que la cocotte كبيرة برشا معدة. Je suis arrivée à la moitié, j'ai même pas terminé. Faire pratiquement 1 kilo. 1 kilo, et c'est rentable? Et c'est calculé, on a des standards, des prix internes, tout est calculé, ça va. D'accord. Et à part la fraîcheur والبنة وخلي الصوص هذيك خدمة الشيف على روح وكل أنا في الدار نشريو المول ونطيبوها وكل ولا في ريستوران ولا حاجة ça m'arrive ساعات تجيني قزة ولا ساعات تبدا مش نظيفة alors que aujourd'hui quand j'ai mangé et que, comme tous les jours à chaque fois quand je mange chez vous c'est très propre الحقيقة. Est-ce qu'il y a une technique spéciale ou comment ça se passe? Oui, évidemment, femme a tout un processus derrière les moules que tu as mangés. Femme a un travail monstre. Et les moules internes, dans les bacs il y a tout un traitement. Ils traitent dans des bacs où il y a un traitement. Ils تنحى كل غازة هذيك كل تتنحى. ومن بعد يجيبوهم chaque jour يجيونا des lots frais au quotidien. كلهم تجيبوا سلعة جديدة. C'est un processus qui nous coûte beaucoup plus cher que les moules standards que vous retrouvez dans les marchés. Donc, oui. Mais on assure la qualité et la fraîcheur et dans des normes standards. Chaque fois, je dis les mêmes moules. D'accord, bravo, chapeau bas, يعطيكم الصحة. Et venez goûter les moules. Voilà. Ça là. Alors, cadeau madame. Bien sûr, comme on dit. انت كليون فيديل عنا على الاخر لا كوكوت فرحت بيك Merci beaucoup. Enfin, 12 kilos, 3 kilos يصير عليا. Donc, هنا le cadeau. باش نقعد نكمل نخمم لشكون باش نادي. Célébrité. وانتم تتفرجوا فيها في الحلقة الجاية إن شاء الله. كادوكم شكون مشي. Merci beaucoup. يعطيكم الصحة على كوكوت. Merci. يعيشك. Voilà, donc c'est le cadeau de Mariam. À l'occasion de la Saint-Valentin, أنا المرة هذيا اخترت un couple. Je dirais plus qu'un couple. C'est un symbole, un modèle pour les jeunes et les moins jeunes. Ils ont dépassé des épreuves vent et marée. Et pour moi, c'est le couple idéal, c'est une référence. هو عيط لها ليلة نساء وهي تقول له سيدي اجوا معايا اكتشفوا لا رياكسيون انا معاكم باش نشوف هذا يلا توف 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 قلبي يدق نقصي بقعتي ضغط فيه شعرو ثاو هلو فوالا باش نطلع نقول عسلامة مدام رابية شنو أحوالك؟ Ça va? Madame Ada تعرفني Tendance Plus, c'est génique pour la Saint-Valentin et c'est un honneur pour moi. Ça va les bêtes? C'est حما هوني هوني بالحق في بالي تعيطلوش تخبيو دقيقة ادخلوا من بعد ميساج نحل لكم أنا البيت دقيقة برك
دونك احنا توا بسرقه دخلنا باش نقدوا لا ديكوراسيون دو لا تابل سي حما في بيرو قاعد يخدم نوتر كومبليس سي مدام رابيا اي ابخي نكملوا كل شيء لي بوجي وكل نعيطوا له اي اون فيغا لا رياكسيون بس احنا وين عطيوني دي بريكي للشمع نبداو نشعلوا الشمع من توا اما لازمنا ان سوبور للشمع ça sent bon en plus. إجا شوف الجارة إجا إجا ادخل Happy Saint Valentin, c'est حبايبي اسمحوا لك وربنا عزيز سافا لاباس عليك الحمد لله مرحبا بيا في دارك vous êtes notre symbole d'amour انت ومدام رابيا en Tunisie et je voulais vous offrir le dîner de la Saint-Valentin يا عايشة شنو احوالك؟ سافا مازلت نطلب لك حاجه قهوه شنو تقول لها سالتها قلت لها هو كيفاش هكا يتذكر لوكازيون دو لا سان فالونتان ولا قالت لي هو جاب لي البوكيه هذاك ديما يجيب الورد انا قلت ديما لوطا قلت انت تقول هذيك اللي لا تنسى وهي تقول سيدي ربي يفضلكم المعسكر. Et je vous invite à vous asseoir et à dîner. Et nous, on va partir. Merci beaucoup. يعطيك Vous الصحة êtes une référence. Merci beaucoup. عايشك Aïchek, merci beaucoup. Aïchek, كل t'es الصحة. عايشك Aïchek. Merci, à très bientôt. Merci pour votre hospitalité. يعيشك لا لا مرحبا بكم ديما Merci. ولا مفاجأة. Allez, bonne soirée. Bonne fin de soirée. عايشك Bye ميرسي bye. بوكو ميرسي بوكو C'était bien. Super. Mais la hospitalité, mais l'accueil, franchement, mahleum. C'est tout ce que je peux dire. Mahleum. Aïe. Merci Tendance Plus, c'était le cadeau de Mariam. تابعوني الجمعة الجاية وكل جمعة وكل ديما. Allez, salut.